Umuhamagaro dufise w'igihugu si ibintu by'umucezo. Mwumvise ibyo duharura: duhara kugabanya dette publique, duhara kugabanya déficit y'igihugu, dushaka yuko dutera imbere kubera uburimyi n'ubworozi. Nta bintu. Nimuhaguruke, mumwumvire, mumugamburukire, mufate mu mugongo uyu buramatari, mufate mu mugongo misitanteri, mufate mu mugongo abayoboye bose, mufate mu mugongo abashikiranganji bose, kugira ngo umukuru w'igihugu nawe yoroherwe, kuko buriya nawe ntimwibaze ko bimworohera, ntimwibaze ko bimworohera, kuko umwanya wose yarabibabwiye aba ariko aribaza ati: "Abenegihugu ndabateza imbere gute, ko ari byo narahiriye?" Akambaza Imana, agasaba Imana, Imana ikamwemera ati: "Ndi hano," ati: "We gusa bandanya umpamagara, nzokwereka ingene bigenda." Ati: "Bwira bariya abantu à la base bahaguruke." Ah, sawa, turababwiye rero muhaguruke. Nababwiye yuko ibintu byose bifise ibiguzi. Ibi muriko murakora, ikiguzi ni changement de mentalité. Vous devez changer de mentalité. Mutegerezwa guhinduka ingene mwiyumvira, ingene mwari musanzwe mutunganya iby'uburimyi n'ubworozi, ingene mwari musanzwe mwitunganya iwanyu, mutegerezwa guhinduka. Ico nico ciyumviro ndabahaye, ndabasigiye nyamukuru: changement de mentalité. Mwiyangaje, mwiyangaje, mwasinye ko tugiye guteza imbere n'uburimyi n'ubworozi. Rero ubwo muva hano, ku mitumba hariya mubo barongoye, mubigishe. Nta muntu azosigara inyuma adateye imbere, nta n'umwe. Amazi ni hariya ku mitumba, indimo ni hariya ku mitumba. Abantu b'abarimyi n'aborozi barihe? Ku mitumba. Abarimyi n'aborozi bari ku mitumba. Ariko ndababwire ko ikintu twagiye kunguka kugira ngo uburimyi n'ubworozi bube inkingi y'iterambere ry'u Burundi, nuko twagiye gusanga abantu batari bwabone yuko mu Burundi abarimyi n'aborozi ari 85%, kandi inyigisho nyinshi zaratanzwe. Nimba ufise 85% abarimyi n'aborozi, kandi bakaba ari abantu bakunda ibikorwa, wewe kubera ko utawuhagarika ubutunzi bw'igihugu ku barimyi n'aborozi nyene ngaho? Nicyo kintu batari barigeze mu Burundi babona. Abantu bose bari barize, n'abazungu bose bazirako. Abazungu bose baraza bakadutwenga ngo: "Mwebwe ngo muzopfa ngo mudoda ngo nako gasuka ngo ntacyo kazigera kabashikanako." Ati: "Ibyo buri mubireke ibyo," ati: "Murabe mu bindi bintu." Baduhenda cyazana ibintu by'amaserivise ngo shira yihingure, nawe ntacyo uhingura, ngo uzoza ukomanda hanze ibyo uza guhingura, none nawe wowe uri mu biki? Ibyo nibyo abazungu batubwira. Rero ayo mungane abiri, ko mu Burundi 85% y'abarimyi n'aborozi, ko Abarundi ari abakozi, tuza gusanga yuko ko mu Burundi dufise aho dushobora kurima, gukora ubwo burimyi n'ubworozi. Nibwo twavuze tuti nyakwigendera yavuze ati: "Muzohumuka, Imana bwa bwenge bwari bwarazimiye buzogaruka." Nawe ntibwagarutse. Ntajya kutubwira yuko mu bigori ngo mushobora kwababa umwimbu urenga toni 2000. Mwebwe murumva ibyo bintu byari byigeze bibaho? Nta na rimwe, nta na rimwe, nta na rimwe. Ariko byabayeho, byakunze, ariko ibwirizwa shingiro rigiye mu ngiro. Nyakwigendera muramuzi ga yewe, sogokuru wacu Petero Nkurunziza. Ibyo byose yari yarabitubwiye, mugabo ntitwabyumva. Imana imwakire mu bwami bwayo, imuha impembo imubereye, kuko yarayikoreye kandi yayikoreye neza. Yaraducishije ubwenge, adusigarana iragi ryiza. Nimukoma amashi yego. Byose yari yarabitubwiye, ati nta kintu Imana ikora, ati ntimwihende, ati nta kintu Imana ikora kitagira ikiguzi. Yakunda kutwigisha mubikorane na hehe, ati nta kintu Imana ikora kitagira ikiguzi. Ibyaha byacu byarahanaguwe ku kiguzi, mwana w'Imana arahwera. Umwimbu turiko turaronka kuko hari uwiguze igihugu. Imana iramuhamagara nawe siga atubwiye uyu mwimbu turiko turabona harimo ikindi kiguzi, mwebwe ikiguzi kirimwo, ikiguzi kirimwo ni guhinduka, changement de mentalité, muhinduke uko mwabaho. Ico ni kiguzi muteza gutanga, guhinduka. Nagira umbwira ko mbeshe ikiguzi, muravyandika, muravyandika hano kugira ngo muze mumbaze. Ikiguzi cyo kugira ngo bituriko turavuga mu bishikeko ni guhinduka, changement de mentalité. Wewe ukaba wanywa inzoga zitanu mwimwe, wewe ukaba waba mu muryango, twabyumvise imiryango isambuka, hinduka imiryango imere neza. Wewe ukaba wari usanzwe utitwararika iby'imico kama, utwitararika iby'imigenzo y'igihugu mu biteye imbere, hinduka. Wowe utabutiruka utitwararika iby'Imana, hinduka. Ibi byose ni ikiguzi, ikiguzi. Iyi ni politike y'igihugu, ni shwa, niko twabibonye, nicyo cyote uburimi n'ubworozi, nicyo cyoteza imbere igihugu. Nta mucezi urimwo, nta apepe zirimwo, nta hesitation zirimwo, ibintu byo gucacisha oya, ni ukubyinjiramo engagement, ukabyinjiramo ubizi. Ntimuzojaho rero ngo mubaye abarongozi, ehe, ati ngiye gukina kabumbu, nje nk'icyayi cyinshi n'ikawa nyinshi, nongere mukakayoga kava muri forode, hanyuma cye ntanga raporo ko ibintu ari sawa. Ntabwo ari ibyo, muhinduke kabisa. Umushikiranganji rero mwumvise ko ateza kugabanya deficit, cya gihombo cy'igihugu, kugira nko mu myaka 27 muri 2027 vyibure deficit y'ibitanda vers zero. Icyo nicyo twifuza, niyo mission twamuhaye. Aha ntasinzira, ntaryama, ntasinzira. Harahora avuga ngo bamufitiye n'ikigongo. Nivyo, nivyo, kuko arakora pe. Uretse nawe n'abandi bashikiranganje bose nabo bamuherekeza mpaka uburimyi n'ubworozi. Mwebwe rero no mu ntara muri kumwe n'umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, umujayi w'intwaro hagati mu gihugu niwe ajejwe iterambere. Ubu abapolisi bazoza baza nabo kubaraba hariya ku mitumba ibyo muri ko murigira, ko imigambi yo guteza imbere uburimyi n'ubworozi nabo baza batanga raporo. Abasirikare ndavuga ko wibereye ku mipaka, muzoza mubasugumira imfungurwa, imiceri, biyoba, ibiraya, bahekenya bamererwa neza, baca umupaka neza, n'ubugari bw'ibigori bwose musuguma mubahereza. Ntibazongera kugwabira barondera ngo umuceri, ngo barinde umuceri uzova hanze, ngo ibigori bizova hanze. Oya, muzoza mubasugumira. Leta ikigura, leta nizogura, baha bafungura bamererwa neza. Muriko murabyumva? Kugira rero ngo ibyo mubishikeko, Muhinduke mu mitwe. Hariya ku mitumba rero, ku burimyi n'ubworozi, twavuze ko amatongo ariyo, abantu bariyo. Turavuga yuko hariya ku mitumba hariyo abakozi, cyane cyane la main d'œuvre. Abanyagihugu bakunda ibikorwa bari ku mitumba, n'amahera niyari, kuko abagwiza atunga bose hariya ku mitumba niyo bari. Nta muntu avuka i Bujumbura ariyo. Reka rero turabe none mwebwe hano mu Cankuzo mubuze iki kugira ngo iterambere ribasesekemwo? Mubuze iki? Ntaco mubuze na kimwe. Ahubwo mwebwe intara yanyu ya Cankuzo, ndabye nkaraba n'izindi ntara, mwebwe murabambere mutunze. Imana yabagiriye neza, yarabahaye. Banyacankuzo, nimukomere amashi Imana.